İyi akşamlar arkadaşlar. Belgelerinizi görebilir miyim lütfen? Abi radara mı girdik? Oğlum sana dedim yavaş git diye. Al şimdi gördün mü? Abi sen belge falan dedin ama bizde belge olarak aşı kartı var. İşini görür mü? Kuduz aşın var mı? Bakın çocuklar, araba değil, kurallar sizi gideceğiniz yere götürür. Ehliyet olmadan bu araç sadece pahalı bir koltuktur. Eve kadar kestirme bir yol biliyorum. Akbilin var mı bari?